Aťko, Aďo, dívej sa. strekáš? Rejča Adrián. sa volá. Adrián, strekáš? Na brúško. Je to... Je to studené? Aťko, je to studené? Tak chvilku to budeš mít plné. Ty Nedávaj si... tam ruku, tak to ide všetko na tebe. Aťko, ty si trdlo. Adrián. Adrián. Nie, nedávaj von z bazéna. Adrián. A je to studené? Aťko. Aďo. Počuješ? To baví, on má vodu. Cigán, choď ven. Cigán, choď ven. Miesto! Ne, nezavíraj, on tu Ja nepôjde. nejdem zavierať. Miesto! Pěkná si tam. Hej, tu môžeš pekne. Aťko. Opýtaj sa, chceš to skúsiť? Chceš skúsiť, aká je? Tak ho polej. Áno. To na ten bazén chcelo slnečník.